Nya iya, udah iya tai nya temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang gagah kita ditu. Tabi bala menyadi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai. Nyadi ke sekali tu ku deka nampung ensera kitai ke betajuk Bujang Burak Betering Sapit tu kujung ke agi ba tusun ke lapan. Tang sebedau nya anang ningat meh subscribe Channel YouTube Anak Temai tu ngagai bala kitai ke empai subscribe. Enti kita agi meda leka jaku subscribe ku jaku orang putih pi mega langgan ku jaku Melayu di baruh video aku tu dah bela nyadi. Enti leka jaku nya agi bechura mirah tauka mansau tau tekan pia tunjuk jari kita enti udah chelum chura leka jaku nya baru reti kita udah subscribe tauka langgan. Nama alai ku madah munyi nya? Ngambika kita enda tinggal pi mega nemu lebuh maya ku ka nampung nusui ka ensera tu sampai iya abis ila. Nya alai ngambi nembiak awak berengkah meh kitai. Menti enggau mendun endang udah mekat linting enda ngasuh iya negu tauka buya megai pua kumbu eka ditenun menti ba bilik besai malam nya. Aa lebuh linting ke nuduk kediri ba bilik besai nya dia, iya lalu beratika pemanah tenun pua kumbu. Landik amat ga orang indu betenun baka tu. Nadai kala aku meda di menua mensia menua aku din empu. Pia ku Linting bejaku dalam ati diri empu. Mata iya penyau lekat ga merening chukup rindu ati iya lebuh ke nentu ke ukir ke bisi digaga orang ba pua kumbu nya. Nyau bemacham ukir bisi ukir naga, remaung enggau entu kamba. Tang siti utai ke ngasuh ati Linting alit amat ati meda pua kumbu ke ditenun mendun nya iya nya semua ubung ke dikena endang ari emas magang. Manah amat ne pia wai menyadi. Amat landik sida tu ditu. Pama amat enti ulih dibai ku pulai ke menua aku empu udah tu ila. Pia ku Linting udah nya. Bejaku kediri nengali. Nya nyau ka dibai Linting ga kain pua kumbu nya ne pia wai menyadi. Tusah tusah makin ga orang enda ngasuh negu anang sekali kali buya megai. Linting pelalu mansang semak agi ngelawa palan endur mendun ke betenun. Datai iya dia enda chamang chamang dia Linting lalu murus pua kumbu nya. Nyamai amat disepi iya jari. Menti enggau mendun ke kisuk bebasu ke pinggai enggau genuk di dapur enda nemu mah seduai iya ulah Linting di bilik besai. Ari meh nya enda sigi utai nyudah Dini hari, enda mukai-mukai, enda lama udah nya, Linting pelalu luput ngujung ke iya enda nemu utai agi. Pia mega, dinga nya merawak ga munyi kijang. Iya lapa ga tau baka nya deh bala wai menyadi. Bisi bala kitai udah nemu pelaba ke aku. Nama nyau bisi munyi kijang deh merawak. Dini enda baka nya deh bala wai menyadi. Laban Linting udah buya megai pua kumbu ke tenun mendun. Enda lama udah nya, Peda datai deh mendun enggau menti ari bilik dapur mansang ngagai tudah linting ke luput ngerimbai palan endur mendun ke betenun. Jari iya endang agi megai kaki pua kumbu en tadi, kaki kain nya deh. Menti enggau mendun sigi udah bebali nyadi kijang, bekaki lunchik berekung juau-juau bepending panjai. Nya alai menti enda Enggau mendun enda ngasuh linting buya negu tauka megai kin pua kumbu nya, enggai ke bala sida iya bebali nyadi kijang lebuh hari malam. Ketegal pua kumbu nya meh alai menti enggau mendun dipeda linting nyadi mensia taja pa hari malam deh. Enti siang hari bala sida tu busu telanjing enda sigi bebali nyadi baka kitai mensia bala menyadi baka nya iya. Nasib amat ga tudah Linting nyau luput ga enda ulih meda seduai menyedi ke udah bebali nyadi kijang. Mayuh amat ga ulah Linting kitai tu nepia menyedi bangat tak tatau jari enda mending kerara orang. Kati enti Linting nya enda luput bekeni ke iya enti amat udah meda tua tu nyau bebali nyadi kijang. Pia ko Mendun udah nya nanya ka iya menti. Menti mengkang enda bemunyi dalam deh kesuah seput iya. Dalam ati iya din endang bisi ga ati iya nesal laban ke udah ngemai Linting pulai ke rumah panjai sida di Tinting Geraji. Pia mega nesal ati laban enda ngemata ke Linting bama amat. Enti sema ulih ditikal pulai baru ga maya nya, ingin ati iya enggai ngemai Linting pulai enggai ninggalka Linting kediri ga di bilik besai malam nya. Pia ko menti. Bejaku dalam ati diri empu. Au udah nya, lama menti enggau mendun enda bemunyi. Enda nemu utai dikereja agi. Ngenung baka empelekung mabuk ambuh, sengian baka malam hari keleman. Enda engkeretik. Linting sigi utai udah bejur-bejur, luput enda nemu utai agi. Semina kedap ke ba rekung agi bisi ga dipeda engkebut. Aa enda lama udah nya, baru mendun bejaku nanya aka iya. Aka, baka ni tu? Baka ni ketua ngidup kelinting tu dah? Pia ke mendun udah nya. Enda nemu dia adi aku tu nyau tusut ga runding pia ke menti nyaut. Aa udah nya belabuh mati seduai menyadi irau. Aka, nyau ituk ga munyi aku tu. Kati enti tua madah kitai serumah senentang linting tu? Minta bala kitai serumah ngidup ke iya pia ke mendun madah ke aka iya menti laban ke kasih ga meda tudah linting. Nyau bejur-bejur baka orang ke udah parai deh. Ngena penemu nuan nya adi. Tang nuan ukai gena nemu enti sema tuai rumah kitai nemu tua bisi mai anak mensia pulai ke rumah rembus agai menua kitai ditinting reji tu tentu tua tu ila kena ukum. Salah hari, kitai tiga linting deka dipumpung iya pala. Pia ku menti nyuut adi iya menyadi. Sigi amat ga, menua sida iya nya bunsu telanjing ditinting geraji, enda enda kala ditiki, enda kala ditemu anak mensia. Jauh ke bala anak mensia kala ngenataika diri kia. Tang kati kelinting deh menyadi, nyau ulih tepejuh ngenataika diri ngagai menua nya. Engka nya kini utai ti nyadi ba pengidup iya munyi ke dipadah ke Bujang Burak Petering Sapit ngagai iya suba. Agi ingat kita bala wai menyadi? Lebuh ba kenyap linting deh udah bekau Bujang Burak Petering Sapit ke meri linting ubat suba. Iya mega udah madah ke linting ngasuh ngadang laban bisi utai ke deka nyadi ba pengidup iya. Enti kita nitih sereta ninga ke ensera tu ari pun suba nemu kita bala menyadi au. Engka nya meh ayu jaku Bujang Burak Tering Sapit nya suba. Kasih meh tudah Linting enda pia. Enda meh menyadi iya ke jampi ke ditinggalka di menua mensia nemu penusah iya di menua Bunsu Telanjing. Lapa genda madah ke jampi ba kenyap dah bala menyadi enda pia. Bisi bala kitai sekeda pelaba ke aku betanya munyi nya. Engka sigi empai kini bala menyadi. Nyau pulai baru ga kitai ngagai ensera tu jauh amat udah limpang. Sigi baka ga. Sigi mayuh bungai iya ngambi ke nyamai, ngambi ke manah agi didinga kitai. Maya ke agi nunga linting di bilik besai, dia deh menti lalu bejaku enggau adi iya. Enda patut ga linting nya parai ngapa enti ketegal aku ke nyendia ke iya pemakai tadi. Amat meh aku tu bisi mantai ke pengaruh penguji kitai bansa Bunsu Telanjing. Engkah aku ba asi lauk enggau ai iya. Tang enda patut ga ketegal nya linting baka tu. Chukup nesal meh ati menti meh nya udah bekau ke bejaku madah utai munyi nya ngagai menyadi iya mendun laban kena berunding panjai sebedau ngereja pengawa. Iya amat ga enda pia wai menyadi. Kitai empu mega anang enda meh berunding dulu sebedau ngereja pengawa panjai ke runding. Aku ke bejaku munyi tu ngajar diri empu ngajar kita ga mega. Ih da ka anang munyi nya. Ukai nya salah nuan uji ga nuan berunding enti linting nya orang sengapa nadai gembar tubuh. Enda meh ulih ngetai kediri ngagai menua kitai Bunsu Telanjing di Tinting Geraji ditu. Ukai nya ketegal nuan ke meri iya pengaruh penguji. Pia ke mendun udah nya. Madah ngagai aka iya menti. Nya bala menyedi ngambika kitai nemu magang. Nya meh tuju asal menti ke nyendia ke utai baka nya. Tujuh pinggai asi, tujuh pinggai bansa lauk, Tujuh gelas ai kena iya nguji linting. Pama amat ga orang indu ne pia wai menyadi. Aa udah nya pemuas ke berunding dia di menti pelalu angkat pansut ke ruai. Adi iya mendun semina mereti aja enda ngerara. Ari meh nya enda sigi utai udah kerebak tawas manuk udah engkukuk ga betimbal-timbal. Babi sida serumah di tinting geraji nya udah ga meruik tachuh aja. Munyi pagi nya. Pia mega, asap dapur kayu, orang rumah panjai nyau besebun aja. Nanda ke bala sida ke indu-indu udah angkat berapi tumu pagi nya. Endang amat ga tumu pagi nyium bau asap kayu kerempak tauka melaban pia wai menyadi. Sigi baka pengidup kitai orang rumah panjai ari kelia. Sigi dapur kayu nya meh dikena lebuh ke berapi. Alai menti ke pansut ke ruai laban ke deka madah ke tuai rumah sida ke benama Tuai Rumah Mungan. Aa peda tak beguai-guai da singkang kaki menti maya nya. Iya sigi utai udah bebali nyadi mensia laban ke udah siang hari. Laban busu telanjing nya tadi nyadi mensia enti siang hari. Semedi meh ngena pua kumbu betenun emas nya meh baru sida iya ulih nyadi mensia malam hari. Inggar amat deh gelegar ruai dindik iya nyau berenyang laban ke gelegar perin deh rumah orang kelia. Menti meh nya enda nadai ati nangi agi endang udah mutus ati iya deka madah ke tuai rumah senentang utai ke amat udah nyadi dikereja seduai iya menyadi iya mendun. Mendun enda mengkang deh dugau nguan linting di bilik besai iya ke agi luput. Nyinuk amat meh iya meretika gamal linting. Umbas iya ga gamal linting dipeda iya. Sigat anak ukui baka nya iya menyadi. Datai tudah menti ba pintu ruai tuai rumah dia menti lalu nyapa. Oh aki bisi dia nuan udah dani. Tu aku menti. Pia ku menti nyapa. Empai tentu bangat lama udah nya dinga nyawa orang tuai. Aki tuai deh nyaut ari bilik besai. Bisi utu tama nya. Baru udah berapi ingi nuan dia. Lalu meh utu tama. Pia ku rumah mungan ngelalu ke menti tama. Nyau asai ke berenyang deh. Beguyat aja utai sebelah nya dia laban pejalai ke rumah mungan. Ke muka pintu ruai ngambika ulih endur menti tama ukai memain ga ti rumah mungan tu bela menyadi ko ensera. Iya bisi ensumbar iya. Nama ensumbar iya asap melap ulu apan mungan sigi ngenan. Kering tuai rumah mungan tu ko ensera. Ukai meh mudah deh. Sigi orang ke beberita jelai nama. Iya nya meh ke mungkal menua sida di Tinting Geraji nya suba. Sigi ketuai bansa Busu Telanjing. Pia mega tuai rumah Mungan tu enda ukai orang bukai mega endang aki Menti enggau Mendun empu. Ngambika bala kitai sama bela nemu nyadi niang apai Menti enggau Mendun enda sigi anak iya tang bangat nadai nasib laban ke udah nadai. Kejang ari seduai amit suba. Baka tu iya bala menyadi ngambika kitai nyentuk agi neh. Apai enggau indai menti benama Ningkan pia mega indai seduai benama Nawai tang laban ke sigi enda gayu nya balai seduai parai laban ke kena panjuk apai Linting enggau Jampi kelia. Nya bala menyadi baka nya jalai ensera tu ke batang endar. Endang bisi sangkup paut magang deh. Sapa ga apai Linting enggau Jampi tu dah. Dini ga menua, sapa nama iya ke bendar. Ila meh kitai nemu bala wai menyadi. Tang kitai diatu nyau dulu ngenang sida menti Mendun enggau Linting dulu. Aa datai menti di bilik besai, dia dini iya penelu ngangau ga ari dapur. Utu menti, nuan nya lalu nya kitu. Ni agi enggau mendun nya enggau kitu ka. Tu dah bisi buah empasa udah direbus aku. Pia ku ini iya ke benama Jeleni tadi. Minta ampun aku bala wai menyadi. Nyadi nama orang enggau pengawa pia mega menua eka bisi dipansa, eka bisi disebut, dikenang aku. Ba ensera tu Endang nadai sangkup paut enggau sapa-sapa pia mega nadai nuju sapa-sapa semina digaga ditempa aku pia aja. Baka nya iya. Eh, enda enggau aku ini din mia di bilik din pia ko menti nyaut ini iya. Udah ke sama duduk di dapur dia diaki menti tadi tuai rumah mungan lalu nanya ke pejalai menti tumu pagi nya. Utu menti Iya nyama pejayai nuan. Pia ku aki iya nanya. Aki baka tu iya. Tuju aku ke tumu amat pagi tu ngelawa nuan laban ke deka madah bisi anak mensia dibai aku din. Bai aku pulai ke rumah panjai kitai kitu demalam. Pia ku menti. Bala wai menyadi madah ke aki iya. Ninga munyi nya nyau melut di mata tuai rumah Mungan. Dinga nyau inggar amat munyi kijang merawuk pagi nya. Nyau besai amat munyi begau di sida serumah deh. Tuai rumah nya ke batang nan manjung menyadi tang laban ke sigi bansa munsu telanjing nya alai bekenya munyi nyau merawuk. Kuring mata terumah Mungan merening uchu iya menti mih nya. Ini iya jeleni enda bemunyi laban enda berani bejaku. Laban ke sigi nemu laki iya ti rumah mungan enda sigi mangah. Menti pen baka nya ga enda iya berani merening mua aki iya. Uchu, sapa nya mensia nya? Ari ni ga penyachai beri ga ni iya tama ke enggau kitai tu nyah. Besai da nyawa ti rumah mungan bala wai menyadi. Ringat amat iya dah. Menti penyau getar-getar nyaut aki iya udah nya. Linting agi nama iya. Enda aku entu nyengala nemu dini menua iya. Tang iya madah menua iya enda jauh ari Sungai Kerampak. Pia ku menti nyuat aki iya. Enda entu terus ke sebut deh. Laban ke takut kaki iya terubah mungan tadi. Enda lama udah nya Tuai rumah Mungan kelalu angkat. Taja pun udah tuai tang agi kering sereta regas konsera. Datai iya di ruai dia deh tuai rumah Mungan pelalu nesau bala sida serumah magang pagi nya ngasuh pansut ke ruai iya. Menti enggau ini iya agi tinggal di bilik dapur enda sempat ngerara tauka nagang tuai rumah Mungan agi. Nyabak meh tudah menti meh nya laban ketusah ati kelinting. Kati meh nasib tudah linting udah tu ila pia ku iya bejaku dalam ati diri empu. Aa meda tuai rumah ke udah betesau kena nas meh berumban sida serumah ngelawa ruai iya pagi nya sampal sida serumah ditinting raji endang bebasa amat ke terumah mungan ngasi ke jaku iya pia mega takut Keterumah Mungan, enti iya udah bejaku, ukai meh main ga pemayuh. Sida serumah ditinting geraji ke Onsra. Bisi iya 85 pintu ni enda enda mayuh amat nepia wai menyadi. Udah sida serumah ke terenah duduk nyau sampal datai. Dia deh baru terumah Mungan bejaku. Nyadi tuju aku nyesau kitai serumah. Datai ngagai ruai aku baka ke tumu pagi tu laban ke deka madah menua kitai di Tinting Geregi tu udah bisi anak mensia datai. Bepuluh taun udah kitai idup nguan menua tu. Tu mah keterubah iya bisi anak mensia ngenytai kediri kitu laban ke dibai uchu aku menti nya demalam. Pia ke rumah wai menyadi bejaku. Ninga munyi nya, nyau chapuh da sida serumah manjung. Nyau tachuh aja munyi kijang merawak tumu pagi nya. Laban sida sigi tai bunsu telanjing baka nya iya menyadi. Enda lama udah nya, dia dah. Siku ari sida serumah lalu angkat lalu bejaku. Kati ke kitai enggau anak mensia tu da tuai? Pia ku orang nya bejaku. Au orang nya meh ke benama Nangkai menyadi ti rumah Mungan empu. Nyadi Nangkai tu ko ensera endang sigi manok sabung sida serumah. Kering ga. Ha pia mega bekeni ke tudah linting tu ila da. Nama utai digaga bala sida tu rumah Mungan enti sema nemu linting tu endang anak anak mensia ke kala munuh apai enggau indai menti enggau mendun dah. Nya enti aja meh menyadi au anang enda ingat subscribe channel youtube anak temuai tu enda ke ku mansal tang nya meh ketanda kitai nyukung channel youtube kitai Iban. Pia mega ngambi ke aku ransing agi ulih nerus pengawa aku ke nusui ke kitai ensera. Nengah channel tiup anak tumai tu au. Terima kasih amia mayuh. Nya, udah habis. Datai baru ila anak semua. Mesti ke kitai ensera Jepin Iban. Anang enda ingat subscribe kita nya ngambi kena tinggal tampung iya baru udah tu ila.